Põlvas on viimaks lõpusirgele jõudnud mullu suvel alanud ning talveks katkenud Võru tänava rekonstrueerimine, mis on nii elanikele kui kohalikule võimule üksjagu peavalu valmistanud. Teisipäeval pressiti Võru tänava sõiduteele teist asfaldikihti ning kuigi kõik senised tähtajad on ammu ületatud, jõutakse töödega ühele poole maikuu lõpuks. Töövõtja on hakanud kõvasti pingutama, täna tuleb maha teine kiht asfaltit ja tundub, et kui nad samas tempos jätkavad, et siis ikkagi mai lõpuks saavad valmis. Võru tänava ehitusega seotud probleemid algasid mullu suvel, kui peatöövõtja osaühing Roadvest jäi graafikust poolteist kuud maha ning novembri alguses maha tulnud lumi muutis tööde lõpetamise eelmise aasta numbrises võimatuks. Muidugi peab vabandama vallarahva eest, et see asi on nii kaua aega võtnud, aga töövõtja on siin jänni vahepeal kõvasti jäänud ja pidi ta valmis saama juba eelmise aasta lõpuks. Aga kuna töövõtja ei aja, et tulid külmad peale, siis pidime tööd seisma panema, sest külmunud maal asfaltit ei pane. Ja ega siin selle aasta algus, kui uuesti tööd lahti läksid, oli nagu tihti märk, et on maha jäämus ja probleeme on siin olnud, aga tänaseks ma loodan, et kõik saab lahenduse, et neil on nüüd üks nädalake veel aega. Ja mina näen, et kui nad samas tempos jätkavad, siis nad jõuavad. Tänava kivi on veel paigaldada, aga tänava kivi alused on vastu võetud, et nende tihedused kõik asjad vastavad ja nüüd ongi vaja kiireid käsi, et need maha laduda. Ja asfaldi teine kiht saab peale, et taimed said ka ära istutatud, et valjastusega ka ja siis on veel joonimine, seda iseenesest järgmine nädal jõuaks teha. Võru tänav saab nüüd maikuuga loodatavasti valmis, et millised on järgmised teetööd Põlvas? Järgmised teetööd on siis nii, et kohe läheb üles Käisitäna vange ja siis peaks saama see üks murelaps Tartust sisse sõites Käisitänav ka korda, et kahepoolsed kõnniteed ja korraliku valjastuse äärekivid, et praegust on ta väga, väga, väga nukker ja ära läinud. Ja samas on ka mitmed nii-öelda vallateed, mille me paneme seesu või mustkatte alla. Ja siis loomulikult kõige suurem töö saab olema keskväljak. Selle hange on ka hetkel ettevalmistamisel ja selle maht on ikkagi väga suure.